is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. When I feel I fear, think I lost my way, still there right beside me. Nothing will I fear, nothing will I fear, as long as you lead me to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. I will not forget your love for me, and yet my heart forever is wondering. Jesus, be my guide and hold me to your side, and I will love you to the end. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path, and a light unto my path, and a light unto my path. Grai madat pyaw ai. Hai tim, ya, ndai hta grau madat pyaw ai ni grai naw nga na, nga mai. Ya, ndai aten hta gaw, mungga jahkring mi n-gun la ga. Hpa chyum laika dang a yang gaw, Ga Shagawp laika. Ga Shagawp laika, daw kaba 3 kaji 9 kaw na 10, kaji 10 hpe shawng hti yu ga. Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 10, ngai hku na hti na rai nga ai. Dai rai yang, na a mamdum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htum kabrat na ra ai. Dai ni gaw, anhte ndai gaw shang lawm ai ni, nu tsa ni, kahpu hku dan ai mungga, sakse hkam ya mayu ai majaw rai nga ai. Ya, dai na na mungga atsawm sha madat hkam la na rai yang gaw, kaning re masha mai tai ai ta nga yang gaw, Lauban, sut su ai masha tai wa na re. Ndai gaw, dai na shang lawm ai anhte nu wa hpunau ni yawng hkra sut su ai masha n kam tai ai gaw n lawm na re law, i? Yawng hkra sut su ai masha tai mayu ai i, n kam tai ai i? Lata layung na madi yang, lata layung hte sut su ai masha, chyeju kaba. Ya, ndai layung sharat madun ai ni gaw, ya, ndai mungga ngut jang, Lauban tai na re, sut su ai masha tai na re. Nang gaw le, kaji 10 hta e, dai hku ka da ai le, ndai gaw ngai tsun ai n re le, Chyum laika hta ning nga lawm ai. Dai rai yang, na a mam dum ni hpring chyet wa nna, mam dum ni wa hpa baw byin wa na ta aw? Hpring chyet wa na ta? Mam dum ni n kam hpring chyet mayu wa i? Mam dum ni hpring chyet wa na ta? Ngu jang hpa baw tsun ai ta? Na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat wa na ta? Kai, mam dingsa pyi sha n ma shi ai she ngu yang me ya, mam nnan bai du wa sai gaw, akai ya dai. Tsabyi ntsin dingsa pa garai lu n ma shi ai jai sha n ma shi yang, tsabyi ntsin nnan ni bai du wa di, hpa baw byin wa ai ta nga ya nang gaw. Na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat wa na ra ai, da. Ya ndai hku byin ai gaw, ndai hku byin ai gaw, lauban tai wa ai, sut su ai n rai i deng. Dai rai yang, na a mam dum ni hpring chyet wa na da, mam dum ni wa hpring chyet wa ai da, ngu jang hpa baw da, tsabyi jahku nnan hte kabrat wa ai, mam dum ni hpring chyet wa na, ngu jang, kaning rai wa na ta? Tsabyi jahku nnan hte kabrat wa na, mam dum ni mung, mam dum lai i myen ga hku sabaji nga ka da ai. Jahkring mi. Sabaji. Atit taw, tsabyi e, sabaji nga ai, mam dum le. Mam dum ni hta e, mam dum ni hta e, mam nnan hte kabrat na, tsabyi jahku, tsabyi jahku nnan hte kabrat wa na, ya ndai hku byin wa ai gaw, sut su wa ai ga n re i deng, sut su wa ai ga rai nga ai. Ya ning re, mam dum ni wa kada gara aten hta kabrat wa na, mam dum ni, sabaji ngu ai mam dum ndai ni gara aten hta e hpring chyet wa na ta? Mam dingsa pa sha n ma shi yang, mam nnan bai du wa sai. Mam ni wa machyoi she kabrat wa, hpring chyet wa, ya ndai sut su ai wa ai ga n re i deng. Kaning re aten hta ning re sut su wa, dauban tai wa ai ta? Chyum laika hta e ladat jaw da ai, ladat formula ga lawm ai Chyum laika hta e. Sut su ai masha tai mayu yang, Chyum laika hta e formula lawm ai. Mungkan hta e lauban lu su dik htum ai masha mahkra hte gaw, Chyum laika kaw na formula ladat, lauban gumhpraw law law lu tam na matu, sut su wa na matu, ladat, zai ladat, Chyum laika kaw na tam la ai she rai nga ai. Ya dai ni nang gaw, shang lawm nga ai, anhte nu wa ni i yawng hkra hte hpe ndai ladat tsun dan yang kaja na i, n kaja na i? Kaja na rai nga i, yawng hkra hte gaw kaja. Rai timung, myit n mai tsaw mat ai, myit n mai tsaw mat ai. Dai grai hkrit ra ai. Ngai shakut ai majaw, ngai ram ai majaw, ngai na atsam a majaw, ndai hku byin wa ai, ndai hku lu wa ai, ngu myit rawng wa yang gaw le, jahkring yang bai, Karai Kasang gaw kawut shamai gaw, kawut shapyen kau ya na, nga tsun ai. Rai sa, ya ning re ai, mam dum hta e mam nnan ni kabrat wa ai, tsabyi jahku nnan ni hte hpring chyet kabrat wa ai gaw, lu su wa ai ga rai nga ai. Dai ni anhte a kumting hku hta ning re byin mayu ai, yawng hkra hte byin mayu ai. Dai rai yang, kaning rai yang, dai hku byin wa na ta? Ndai daw kaji 9 hpe chyeju hte, chyeju hte hpau gan tang, hpau gan tang sa, sa ji hpau gan tang kaw na chyeju hte hti ya rit, kaji 9 hpe, kaji 9, daw kaji 1 hpe sha hti ya rit. Ashe mai hpaw la na. Chyeju hte mai chyawm e hpaw la na she, mai hpaw la na tsun yang, hti ya rit, chyeju. Hpaw sai sha, hpaw sai law. Okay, rai sa, chyeju hte. Myit tsup ai ni a n-gang shi rai nga ai, shaloi nang gaw dinghpring ai lam. Second chring, dai n re le. Daw kaba, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 9 hpe tsun ai re. Daw kaba 3, daw kaba 3 kaji 9. Okay. Sa chyi. Okay. Deng gaw. Hpau hkan tang, sa ji hpau hkan tang. Na e, kaji 9. Sara na e. Na e, re, re, jaw a. Hti ya rit, chyeju hte. Kaji 9. Kaji 9. Re, re, kaji 9. Na a sutgan hte shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na, Yehowa hpe hkungga let nawng ya u. Au, rai sa, chyeju kaba sai. Na a sutgan hte shawng nga ai nsi naisi, shawng nga ai, shawng nga ai nsi naisi dai, i shawng ni nan lu shu la ai, dan la ai, mam nai, nsi naisi, shawng ning nan shu dan la ai, shawng ngai ai nsi naisi yawng hta na Yehowa hpe hkungga let nawng ya u da. Hkungga let nawng ya u. Okay, dai hku galaw u, dai rai yang, dai hpang de kaning rai shaman chyeju ni hkan wa na ta? Shing rai u, dai rai yang, ndai hku galaw yang, ndai hku byin na, ndai hku galaw yang, ndai hku tai wa na, dai ya, shing rai u. Shing rai u, kaning hku shing rai na ta? Nang lu la ai mam, nsi naisi kaw na shawng ningnan shu la dan la ai hpe, Karai Kasang hpe jaw ap nawng u, Karai Kasang hpe nawng ya u, shaloi, dai hku ap nawng ai rai yang, kaji 10, dai rai yang, dai rai yang, dai rai yang, nang gaw Jinghpaw ga grau kung ai, chyeju hte ndai Gup Hkai hpungtau, Sara Naw Hpung Awng, ndai kaji 10 hpe. Hello, sha. Chyeju hte, kaji 10 hpe naw hti rit. Sha, gaw, Hpung Awng nga ka da na le, Naw Hpung Awng nga ka da di. Kasha mying re ai sha, ngai na mying gaw Kam Awng, law chyeju kaba sai. Ai, rai sa. Au, dai rai yang na, dai rai yang na, dai rai yang na a mam dum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai. Chyeju kaba sai. Chyeju kaba sai. Dai rai yang da, dai rai yang, kaning rai yang da, shawng ningnan shu la, dan la ai, nai mam nsi naisi hpe shawng ningnan shu dan la ai hpe Karai Kasang hpe ap nawng ai rai yang, dai rai yang, na a mam ni wa, mam dum ni wa hpring chyat wa na, na a tsabyi jahku, tsabyi htumrin ni wa hpring kabrat wa na, su su wa ai ga n re i dang, lauban wa ai ga n re i dang, rai nga ai. Dai rai u, dai rai yang, dai ni mi na a ten hta e, ndai anhte Korea mungdan gaw, dai ni nang gaw law shang lawm ai, anhte nu wa ni yawng chyaw ai hte maren, ngai gaw Karai Kasang a chyeju majaw Korea mungdan jahkring hkring du sa lu ai le i, gumhpraw lu na n re, Karai Kasang a chyeju majaw, Ewan Glit tara, ndai gospel, Karai Kasang a mungga a majaw, Korea mungdan jahkring hkring lu sa nna, sharin hkam la lu ai. Ya ndai Korea buga hpung langai mi gaw grai, ga hkung na, gumhpraw grai chye tam ai hpungtau langai mi nga ai. Hpungtau dai langai mi wa, shi gaw ndai hpaga yumga gaw grai law law n galaw ai. Hpaga yumga gaw langai kun, langai kun, lahkawng kun sha galaw ai, shi na hpaga yumga bungli, hpaga yumga, hpaga yumga bungli, sibwa ye aluk, langai, lahkawng, dai ram sha galaw ai. Rai timung, shi wa de i, dai gara de na le, buga de na, shara magup de na, shi a jinghku jingyu ni sa wa yang wa, shi gaw lu daw ai, grai law lu, grai lu daw jaw ai, shawa manaw manang ni hpe, jinghku jingyu ni hpe ma grai daw ya ai, matsan ai ni, jam jau ni hpe lu karum ya ai, shi gaw grai lauban su su let, grai nhpaw n ya asak hkrung ai hpe mu lu ai, nhpaw n ya asak hkrung ai. Shi hpe yu ga nga yang gaw, grai shakut ai mung n mu ai, bungli grai shakut ai n mu ai, grai wa shakut ai gaw n mu ai bungli, dai hpaga yumga bungli langai kun sha, lahkawng kun sha galaw ai gaw re wa she, grai ja gumhpraw lu tam ai hpe mu lu ai. Grai nhpaw n ya asak hkrung ai. Ngu mi ai gaw le, nkau gaw dai zawn re masha nga ai, grai shakut ai, grai shakut ai, grai kyin ai, grai shakut ai. Bungli mung langai n-ga, nhkawng n-ga, masum mali manga, grai law shakut ai, grai galoi de mung shi hpe yu nga yang gaw, matsan ai, shi hpe yu nga yang gaw, matsan chyare asak hkrung taw ai masha nga ai. Dai ni anhte hpunau ni, nu wa ni, makau grup yin hkan e, htingbu Hkan e ma dai zawn re masha mu ga na le, ngai na nta, ngai na mare kaw ma mu ai, dai zawn re masha nga ai. Shi wa grai kyin ai, shi bungli grai shakut ai, grai galaw ai. Rai timung, gumhpraw n lu tam ai, shi hpe yu ga yang, gumhpraw shi hpe yu ga yang gaw, nhpaw n-ya asak hkrung ai hpe n mu lu ai. Nhpaw n-ya asak hkrung ai hpe n mu lu ai, shi hpe yu ga nga yang gaw. Dai hku le i, grai myen ga hku, Jinghpaw ga ya grai naw sharin la ra ai law, anhte ndai nu wa ni kaw na, grai ga hku ngu na, grai makyit, akyit akai ngu nna, grai chywi ta nna sha jai sha jai lang ra ai shi hpe yu ga nga yang gaw, dai hku, nhpaw n-ya asak hkrung ai hpe n mu lu ai shi hpe gaw, shi hpe yu ga nga yang gaw, bungli gaw grai galaw ai, hkauna ma htu ai, dumsu rem ai, wa rem ai, grai shakut ai, le, a hpaw ta, dumsu ma rem ai, wa ma rem ai, hkauna ma htu ai, sun ma galaw ai, grai shakut ai, grai galaw ai, timung gumhpraw nau n lu tam ai shi hpe yu nga yang gaw, matsan matsan sha dai hku i, jak jak hkak hkak sha asak hkrung ai hpe sha mu lu ai. Rai timung, ya ndai hpungtau wa lai pai rai yang gaw, bungli gaw dai daram shakut ai wa n re wa she, hpaga yumga bungli mung dai daram wa grai galaw ai n re le, shi hpe yu ga nga yang. Dai hpaga yumga bungli, dai langai kun si pwa ye, dai hpaga yumga bungli langai lahkawng ram sha galaw timung, nhpaw n-ya lu asak hkrung ai hpe mu lu ai. Dai shaloi, dai hpungtau wa kaw sa mat wa ai, da anhte nawku jawng kaw na ndai shabrang langai mi, shabrang ngu na i, shi gaw dinghku kaw de sai rai nga ai asak 30 jan 40 ram re ai la langai mi, dai la langai mi, dai hpungtau wa hpe sa san ai hku rai nga, dai hpungtau wa hpe sa san ai. Shi gaw gara hku sa san ai ta nga yang, hpungtau wa e, ngai hpe mung naw sharin ya ri, ngai wa le, nang hpe yu yang grai ga hku ngu na, manawn ai, manawn ai gaw n re law, ga hku ngu na ndai, အားကျတယ်, အားကျတယ်. Mana lu ဖြစ်တာတော့ မဟုတ်ဘူးနော်, အားကျတယ်. Jinghpaw ga hku gara hku gaw rai sai wa i, manawn ai gaw n re le, grai nang hpe yu n-gun lu ai, da nang hpe yu na yu n-gun lu ai. Nang hpe yu nga yang gaw, apyaw angawn sha bungli galaw ai, apyaw angawn sha hpaga yumga galaw ai, hpaga yumga bungli langai kun lahkawng kun sha galaw ai hpe mu ai. Chyeju hte, hpunau ni, nu wa ni, dai camera hpaw na shang lawm ya rit ngu, chyeju hte, camera hpaw nu wa ni myit man mu yang she, mungga htawn ai wa mung grau n-gun lu ai majaw. Okay. Chyeju kaba sai. Dai majaw, hpungtau wa e, ngai hpe mung nang sharin, n kam sharin ya i, ngai hpe mung naw chyeju hte naw sharin ya rit le, nang hpe yu ga nga yang gaw, grai lau ban ai zawn asak hkrung ai, grai nhpaw n-ya asak hkrung ai law, ngai gaw, gade bungli shakut timung ai n re ai, hpa baw na kun, ngai na kashu kasha ni shata shabrai jaw na pyi naw, tsa mari, tsa mari she galaw ai le, ngu tsun ai. Ngai hpe sharin ya rit, nang hpa baw na dai zawn re nhpaw n-ya lu asak hkrung ai ta, ngai hpe mung lam woi ya rit, ngai hpe mung naw sharin ya rit, ngu na tsun ai shaloi, ya hpungtau ndai wa gaw, ndai brother hpe, ndai asak 37, 38 ning ram re ndai dinghku de, dinghku la wa hpe dai hku tsun dan ai. Rai sa, ngai nang hpe ndai ladat sharin ya na, tsun dan na. Rai timung, ya ngai ndai ladat hpe ngai nang hpe tsun dan dat yang, nang myit hkum tsaw mat u yaw, myit hkum tsaw mat u. Ya ndai ladat hpe ngai nang hpe tsun dan na. Rai timung, nang ndai chye mat jang, myit gaw hkum tsaw mat u. Rai sa, ngai myit n tsaw na ga ai, sharin ya rit. Rai sa, sharin ya na. Ya ndai hpungtau wa gaw, ndai dinghku shabrang wa hpe, dinghku de ngut sai, dai la wa hpe i ma nhkawng masum lu ai, ma mung masum lu ai, ngai gaw grai gaw shakut timung, ngai gaw i dai hku ai re, bungli awng dang e nau n lawm ai law, nang hpe yu a yang grai yu myit n-gun lu ai majaw, nang hpa baw na dai zawn e nhpaw n-ya lu asak hkrung ai ta? Dai zawn e, su su nga mu nga mai let asak hkrung lu ai ta? Alu mung grai naw lu ap nawng ai, nawku jawng kaw, nawku jawng hta e, hpa baw hpa baw alu hta yang ma, nang gaw alu ma grai naw lu ap nawng shang lawm ai, ngai mung nang zawn zawn re masha tai mayu ai, dai majaw ngai hpe mung naw sharin ya rit, ngu tsun ai hku rai nga. Dai majaw, anhte ap nawng ai, shang lawm tawng ai, buga hpung kaw ma, dai zawn re hpungtau, dai zawn re wa la, wa la, dai zawn re wa la ni nga yang, anhte ni sharin la ra, shanhte ni gaw san la, sharin la ra, anhte ni. Dai hku, anhte buga hpung hta e grai nga mu nga mai let lu asak hkrung ai masha, nhpaw n-ya, Karai Kasang a mungga, mungdan a matu ma alu mung grai law lu ap nawng ai, lu shawng lawm ai, shi hpe jai lang nna mungga hkap la wa ai, hkye hkrang la lu la ai masha ma grai law pru wa ai masha nga ai, kau kau. Shi hpe jai lang nna hkye hkrang la ai lam hpe lu la ai masha grai, shi hpe jai lang nna masha law law hkye hkrang la ai lam lu la ai, dai zawn e masha nga ai. Dai zawn e wa la, dai zawn e nu num hpe mu yang gaw, shi gaw sa san nna anhte ni sharin la ra, sharin la ra. Ya mung ndai hku rai sa, mi ndai dinghku de ngut sai ma masum lu ai, ndai dinghku la wa gaw dai hpungtau wa hpe sa san ai da. Ndai gaw Korea mungdan kaw na rai nga ai. Sa san ai shaloi, dai wa la wa gaw, hpungtau wa gaw tsun dan ai hku rai nga. Rai sa, dai rai yang nang htam shi alu ap nawng ai i, ngai htam shi alu bang ai da, ngai htam shi alu gaw bang ga ai da. Ndai hpungtau wa gaw dai hku tsun dan ai, ndai hku sharin ya ai. Ya nang hpe ngai gumhpraw grai law tam lu na, ladat tsun dan na da, sut su nga mu nga mai wa ai ladat, nhpaw n ya asak hkrung lu na ladat sharin ya na, nga tsun ai. Dai hku tsun na gaw, ndai sharin la ngut ai hpang nang myit gaw hkum tsaw mat u yaw, nga nna, myit gaw n tsaw na ga ai, rai sa, ngai hpe naw sharin ya rit, rai sa, ngai nang hpe sharin ya na, gara hku di yang nga mu nga mai let, nhpaw n ya asak hkrung ai masha tai lu na ta, ngai nang hpe sharin ya na, nang htam shi alu bang ai i, bang ai, bang ai, htam shi alu man man bang ai i, bang ai, rai sa, rai timung, rai timung, nang hte, nang gaw htam shi alu bang ai gaw teng sa, rai sa. Ya timung, langai mi gaw hpa baw ta nga yang, nang hte ngai gaw htam shi alu bang ai gaw teng ai, rai timung, myit hkam sha ai lam n bung ai da, myit hkam sha ai lam n bung ai. Hpa baw n bung ai ta? Myit hkam sha ai lam n bung ai. Nang mung htam shi alu bang ai, ngai ma htam shi alu ap nawng ai. Rai timung, myit hkam sha ai lam n bung ai da. Ya nang gaw kaning re myit masat, kaning re myit masa hte htam shi alu ap nawng ai ta? Ngai shakut shaja ai, ngai na salui salat, salui salat a lu la ai htam shi hta na htam mi, htam shi hta na htam mi, Karai Kasang hpe ap nawng ra ai, Karai Kasang hpe jaw kau ra ai, dai hku hkam la ai hte, dai zawn re ai myit masat, dai zawn re ai myit masa hte nang htam shi alu ap nawng taw ai, n re i, ngu san ai. Shaloi dai wa gaw, re le, ngai dai zawn re ai myit rawng ai da. Dai zawn re ai myit ngai kaw rawng ai, nga. Ngai shakut ai, ngai na salui salat hte, ngai pu ba lit li nna, ngai tam ai gumhpraw, ngai tam ai lu, ngai lu la lu tam la ai kaw na, htam shi hta na Karai Kasang hpe htam mi jaw ai, ap nawng ai, dai hku hkam la ai, dai zawn re ai myit hte htam shi alu bang ai re. Rai timung, nang gaw dai zawn re ai myit masa, dai zawn re ai myit masat hte asak, htam shi alu ap nawng timung, ngai gaw dai zawn re ai myit hte ap nawng ai n re. Ngai gaw kaning re ai myit masat hte htam shi alu hpe ap nawng ai ta nga yang, ngai gaw ga sharawng ngu ga, ngai ya ga htinghput langai mi mari da ai. Ndai ga htinghput gaw mari tawn da ai shaloi gaw, sen 100 hte sha mari da ai. Sen 100 hte mari da ai. Gade dut mayu ai, mali da ai, 4-5 ning na sai, dut, gade shakut nna dut mayu timung, n lu dut ai. N lu dut ai, ngai grai shakut nna dut yu sai, hkumbawp she mya rai hkra, sang lang dan nna dut hkawm ai, rai timung, kadai n kam mari ai. Rai timung, lani mi na aten hta masha langai mi, la langai mi wa ngai hpe ga shaga wa ai, hpung sat wa ai. E, ahkau e, tsaji e, nang gaw ga htinghput dut mayu ai n nga i, ngai ga htinghput langai mi dang mari bam tawn da mayu na, nga hpung sat wa ai. Shi grai kabu ai. Dai shaloi, a, lu ai, nga ga htinghput langai mi gaw lu ai. Dai ga htinghput gaw ngai moi, i, daram daram hte mari tawn da, sen 200, sen 150 hte mari da ai, ya ndai gaw lam kaba, lam maw hte ni ai. Dai majaw ya, laning hkawng ning rai yang, ndai maga de lam kaba gap yang, masha ni nga wa yang gaw, ndai htinghput gaw grai manu dan wa na re, ngai sen 100, moi gaw, moi lai maw sai 5 ning hta e ngai sen 150 hte mari da ai, ya nang ra na, ra ai re yang gaw, ngai sen 200 hte dut ya na. E, rai sa, mari na. Ai hkrawn sha, mari na, nga wa. Ging rai na gaw, ya, sen 100 hte sha mari tawn da ai hpe, gade hte lu dut sha, sen 200 hte lu dut sha. Shaloi shi gaw hpa baw tsun ai ta nga yang gaw, ya ndai gaw da, ndai sen htam shi hta na htam shi mahkra gaw kadai jaw ya ai ta? Karai Kasang a hkrai sha re da. Dai zawn re, dai zawn re la wa a myit masin hpe kadai ahtawk ya ai ta? Karai Kasang gaw ahtawk ya ai. Ngai hte rau magam bungli galaw mayu na matu, Karai Kasang gaw dai wa a myit masin hpe Karai Kasang gaw dai hku ahtawk ya ai. Karai Kasang a chyeju le, Ngai gade shakut nna sang lang dan timung, Karai Kasang bungli n galaw ya yang gaw shi, ngai hte matut mahkai na, matut mahkai mayu ai myit n nga ai gaw shi gaw. Karai Kasang jaw ya ai hkam kaja lam hte ngai gaw gumhpraw tam ai da, Karai Kasang jaw ya ai hkam kaja lam a majaw, Karai Kasang ndai nyen hpaji mung kadai jaw ya ai, Karai Kasang jaw ya ai nyen hpa. Dai majaw, htam shi lu yang, htam shi ma, Karai Kasang na sha re, Karai Kasang jaw ya ai majaw, dai zawn e masha wa, ndai zawn e myit pru wa na matu kadai galaw ya ai ta? Karai Kasang galaw ya ai she re, Karai Kasang galaw ya ai she re. Dai majaw ndai htam shi hta na htam shi mahkra Karai Kasang a hkrai sha re, dai hta na ngai gaw gade ting la ai ta? Htam jahku la ai. Karai Kasang gaw htam gade sha tawn kau da ya ai ta? Htam mi sha tawn da ya ai. Htam mi sha Karai Kasang, kaja wa yang gaw htam shi hta na htam shi mahkra Karai Kasang a hkrai sha re. Karai Kasang hkam kaja lam jaw yang anhte ni hpa baw dang di na, yup ra kaw sha taw nga ra ai ni rai nga ai. Karai Kasang nyen hpaji n jaw yang anhte ni ja gumhpraw gara hku tam na, gara hku mungga hkaw tsun na, gara hku masha ni hpe gara hku kanawn mazum na, anhte gaw nyen hpaji n nga ai. Karai Kasang jaw ya ai nyen hpaji hte anhte ni gaw masha hte kanawn mazum ai, ga shaga ai. Dai shaloi dai masha wa mung anhte hpe, ngai hpe myit hpaw taw ai. Dai zawn e anhte hpe myit hpaw wa hkra, anhte hte rau bungli galaw mayu wa hkra, kadai galaw ya ai ta? Dai wa na myit masin hpe kadai ahtawk da ya ai ta? Kadai ta? Karai Kasang gaw shi na myit masin hpe dai hku ahtawk da ya ai majaw, Karai Kasang gaw shi a myit masin hpe dai hku n ahtawk da ya yang gaw, anhte gade shakut nna shi hpe sa sang lang dan ai, gade mi shi hpe gade mi tsun dan timung, shi anhte hpe myit pat tawn da yang gaw, ngai hpe myit pat tawn da yang gaw, ngai hte rau hpaga yum ga galaw kam na n rai nga ai. Shi na myit masin hpe hpaw da ya gaw kadai ta? Karai Kasang she re gaw, Karai Kasang. Karai Kasang a chyeju sha re, Karai Kasang jaw ya ai hkam kaja lam a majaw ngai ning re bungli lu galaw ai, htam shi hta na htam shi mahkra kadai na ta? Karai Kasang a re. Dai majaw ngai gaw htam sen 100 hte rang tawn da ai ga htinghput sen 200 hte lu dut ai. Dai hta na ngai htam shi alu gade bang ai ta? Htam shi alu man man bang ai. Htam shi hta na htam jahku ngai la ai. Htam mi sha Karai Kasang hpe tawn da ya ai. Ndai htam jahku, Karai Kasang a ja gumhpraw htam shi kaw na ngai gaw, htam jahku ting ngai gaw la kau ai, la ai. Htam langai sha Karai Kasang hpe tawn da ya ai. Ngai gaw ndai ning re myit masat, ning re myit masa hte sha htam shi alu sha bang ai. Htam shi alu man man bang ai shaloi wa, sen 10 htam shi alu bang yang, sen 20 bang lu hkra Karai Kasang gaw lam madun ya ai. Sen 20 bang yang ma, sen 40 lu bang na matu Karai Kasang lam hpaw ya ai. Masha langai mi myit hpaw ai. Lera matut na, lera masha wa, ndai masha, lera tsaba, lera tsaji, lera masha, ndai masha, myen la wa ma, sam la wa ma, le mawa la wa ma, hpa baw myit wa ta, ngai hte rau ta gindun nna, bungli galaw mayu wa ai le, dai wa lai. Hpa baw na ta, Karai Kasang gaw dai hku shadut ya shi a myit masin hpe, ngai hte rau, hpaga yum ga galaw mayu ai myit masin Karai Kasang shadut ya ai. Ngai gaw htam shi alu bang ai sha nga ai. Htam shi alu hpe, htam jahku kaw na, htam shi kaw na Karai Kasang a ja gumhpraw, htam jahku ting ngai gaw la kau ai. Htam mi sha Karai Kasang hpe tawn kau da ya ai. Dai zawn re di, htam shi hta na htam mi man man ap nawng ai. Dai langai sha ngai gaw atsawm sha galaw ai. Dai shaloi, hpa baw byin wa ai ta? Dai shaloi hpa baw byin wa ai ta? Dai rai yang, kaji 10 hta e bai hti ga, anhte ni chyeju hte, Ga Shagawp laika daw kaba 3 kaji 10 hpe anhte ni arau jawm hti yu ga. Mu yang rau, mu ra yang rau hti ga, dai rai yang, na a mam dum ni hpring chyat wa nna, na a tsabyi htumrin ni tsabyi jahku nnan hte kabrat na ra ai da. Sut su wa na da, lauban tai wa na da, shing rai yang, dai rai yang da. Dai majaw, dai ni anhte nu num ni, anhte wa la ni, anhte nu wa ni, hpunau ni yawng hkra hte ma, ndai htam shi alu bang ai a marang e makam sham sharin la ga. Karai Kasang hpe chyeju dum ai, ya anhte a myit masin, myit masat galai sai i? Htam shi alu bang ai anhte a myit masat hpe galai sai i? Myi nnan e gaw ngai na salwi salat hte ngai shakut da ai kaw na Karai Kasang hpe, ngai shakut tawn da ai ja gumhpraw kaw na htam shi da na Karai Kasang hpe htam mi jaw ra ai. Ngai shakut tawn da ai, ngai na salwi salat hte gungli galaw na lu ai htam shi da na htam mi Karai Kasang hpe ap nawng ai. Dai zawn re myit hte, htam shi alu bang ai rai timung, ya dai ni kaw na gaw anhte myit masin, myit masat galai kau ga, galai kau ga, gara hku galai kau na ta? Ndai htam shi da na htam shi mahkra, Karai Kasang jaw ai hkam kaja lam hte lu tam la ai, n rai i? Karai Kasang jaw ai nyen hpaji hte lu galaw ai. Karai Kasang gaw anhte hte hpaga yim ga ga na matu dai zawn re samla wa a myit masin hpe shadut ya ai. Dai myen la wa na myit masin hpe ahtawk ya ai. Yawng hkra gaw Karai Kasang a chyeju hkrai rai nga ai. Htam shi da na htam shi mahkra Karai Kasang a re. Dai hta na anhte ni gaw htam jahku la ai, htam jahku la na Karai Kasang hpe gaw htam mi sha ngam da ya ai rai nga ai. Ning re ai myit masat galai kau ga, myit masat galai kau ga. Ning re ai myit hte anhte ni htam shi alu bang ai shaloi, anhte a jang, anhte a mam dum ni wa, mam nnan hte hpring chyet wa na, anhte a tsabyi ru, tsabyi sun ni mung, tsabyi ntsin nnan hte kabrat wa na, nga na Karai Kasang a mungga, tengman ai mungga rai nga ai. Ning re lam hte, ning re htam shi alu a marang e mung, anhte makam masham hpe sharin la ga. Tsun dan sakse hkam mayu ai mungga ni gaw grai naw nga ga ai. Ya dai ni anhte ndai gaw shang lawm ai nu wa ni yawng myit masin galai na sai, htam shi alu bang ai myit masat, myit masin hpe galai kau na sai, ngu na kam ai. Jaw, ya, aten nau n nga masai re majaw, ya, hkying 7 mung htu mat sai. Matut na gaw, ya, Karai Kasang ahkaw ahkang jaw ai shani bai, ndai hta grau sung htum ai mungga ni hpe matut na sakse hkam mayu ga ai. Dai ni gaw, ndai daram mi sakse hkam na ya, hkying 7 htu sai re majaw, mungga, madung mungga bai madat hkam la mat wa ga, ngu sawt lajin mayu ai. Dai majaw, chyeju hte, she, anhte, chyeju hte ndai, Gu Hkai Sara Gam Awng, Sara Gam Awng, akyu hpyi na hpungdim la ga i? Mai hpaw la na akyu hpyi na hpungdim, Sara Gam Awng a, hpungtau Sara Gam Awng akyu hpyi na hpungdim na ga ai. Akyu hpyi ga. Tsaw htum ai hpan da Madu Karai Kasang wa e, na a chyeju anhte a ntsa hti n dang hkra law nga ai hpe myit dum lu shaloi gaw, nang hpe chyeju shakawn ga, chyeju dum ga ai. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni law law hpe nang wa ndai law law kata kaw na laksan anhte hpe hkye la hkrang la chyeju hte lata la let, dai ni nawku hpung kaw hkan nang lu ai, mungga hpang de hkan nang lu ai gaw, anhte a myit, anhte a atsam hte n rai nga ai. Karai Kasang a lata la hkrum ai chyeju san san hte re hpe myit dum lu shaloi gaw, na a chyeju hpe grai shakawn ga ai, grai kabu ga ai hku re law. Dai ni anhte Jinghpaw Wunpawng myu sha ni hpe lata la zawn, dai ni nawku hpung woi magam gun nchyang mayam ni hku na timung, anhte hpe, anhte dai ni anhte amyu ga hte ning rai na mungga hpe kabu gara singring singsa hku na matap hkam la lu na matu, ndai Jinghpaw lamang hpe nang wa jai lang na, nang wa lam hpaw ya majaw, dai ni du hkra anhte Jinghpaw lamang hpe nang wa shaman chyeju jahpring let galaw la lu nga majaw mung chyeju dum ga ai. Dai na, na nchyang mayam hku na anhte hpe len shalai mungga ntsa mung n-gun lu ga ai hku re. Dai ni anhte a myit de Karai Kasang hpe sak jaw ap nawng ai ni grai shut nga ai, htam shi kaw na htam mi jaw ai, rai timung, Karai Kasang a man de gaw htam shi kaw na htam shi mahkra gaw na a sutgan rai nga ai hku re. Dai ni na nchyang wan wa len shalai a marang e, htam shi kaw na anhte gaw htam jahku sha nang wa hpang de sak jaw ra ai, htam mi gaw anhte a matu re. Ndai gaw na a ra sharawng ai tsawra myit lu su su nga mu nga mai lam hpe madun dan ai lam mungga rai nga majaw, na la lu shaloi n-gun lu ga ai. Anhte myit masin hpe ndai mungga hte kaja wa sha hkan nang hkan sa lu na matu n-gun atsam chyeju jaw ya nga rit ga. Dai na mungga na la lu majaw mung chyeju dum ai. Anhte a shawng lam mahkra hpe dai hkye hkrang la Madu Yesu Hkristu a mying hta ap nawng ga, tsaw htum ai hpan da Madu Karai Kasang anhte a Wa e. Amen. Amen.